tung zo hing. Tua ahih manin kei a ding bang pen Pasian pahtak, pahtawi huai hi. Ka neu tungin ah AG panin khangkhia hing. Ahi hang tua AG in hong lamsak zo lo hi kei. Tua AG hih man zong kamtuam kingah lo hi. 2015 kum sawt nai lo hi. November kha ni 9 ni Malaysia CMF te i a Mocu Hall ah Jesu na sang hing. Hih kum giatte sungah lam tentan zong kei kah lo hi. Ahi hang Jesu ka neih tak ciang tua a manpa Jesu nei ka hih manin zong lam thei hi. Kamtuam zong ngah hing, ka sin zong hi lo hi, tentan kah lo hi. I gen nop pen AG mana, UPC mana kilam a kidiang hi zenzen lo. Jesu i neih mana kilam a kidiang ahi ve. Pasian min khawng leng vava zo nai khol kei mah ni teh, na tat zawh nai mel kei le bel nang bel RIP hi lai nei ve. VIP lo, RIP. Misi tangtang cih bang ngei lo. Maw, misi tangtang ngei lo. A nungtate bek kitang ahi. Kei kum tampi AG om. Jesu ka neih ma, tua in hong lok zo lo. Hong lok zawh bel bang hiam cih leh December 25 ni, sanek ni. Tua ni sa kong kidawn ahi ciah zan kiak kilam zo bek. I gen nopna in ah, Pasian min phatna i cih pen i pawlpi tawh zong kisai lo, i mel tawh zong kisai ngiat lo. A huanu lian deuh in ah, a tangol deuh in ah, lamhat deuh in ah, cihte bawl hi lo. Pasian a pen. Tua ciang, ei, kei bang papi kai ve maw, papi teng khut hong lam dih ve vua leh. Papi teng khut hong lam dih vua leh. Lungdam ei na ka kik vo leh. I zi neih cil khawng kinuam mahmah i zi. I ga leh bek zaw kinui hiau vau thei. A nung bek i mu bek bek zaw. Nang lo hoih ka sak om kei. Ka muh teng lakah hoih pen teh. I zazen ahi ve. A yang ei khuata amah bek hi ven i muh hoih pen mah lo. Mate huai. Tua i zi neih zong nuam hi viang, nui piaupo den hi viang mate. Tua le Jesu neih bang dia nuam thei lo. Kisittel kul hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Topa nong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoihna pulak lai ding hiang. Topa hoih kei tungah thum vei. I lungsim takpi tawh pulak ding. Amen. I khut lamto dingin ah kei tungah ci-in ah i awm beng kheukheu ngiat ding. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Tua hoih Topa khut bengin pahtawi khawm ziahziah ding hiang. Amen, amen, amen. Tua i gen pen Topa hoih hi kei tungah i tak ciangin a tun kei zong Topa tungah ka hoih kik ding hi ci i lungsim takpi tawh khatvei huan khan kik ding. Khat, nih, thum. Kei zong Topa tungah ka hoih kik ding hi. Kei zong Topa tungah ka hoih kik ding hi. Kei zong Topa tungah ka hoih kik. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ding hiang. Amen, amen. Pasian kammal sim ni. Tuni Pasian in ah eite a ding piak a kammal simna mun khat hong nei ning. Marku a lian 10, Marku a lian 10 a neu 51. Marku a lian 10 a neu 51. Jesu in bang kong hihsak ding deih na hi hiam ci-in a dot ciangin, mittawpa in, Sia aw, khua ka mu thei kik nuam hi, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Pasian kammal khatvei khut bengin pahtawi khawm ziahziah ding hiang. Amen, amen. Tuni i thulu dingin ah bang deih na hi hiam cih thulu khat guan hiang. Bang deih na hi hiam cih thulu khat guan hang ei. Pasian kammal lamah i lut ma in ah kei nuntakna tawh teci hong pang nuam ing in ah. Dena ka gen mah bangin kei 14 kumin Malaysia hong tung in ah kum 1 le kha 8 Malaysia om hing. Thong kha 6 sung kia in, na kha 6 semin, Kutaraja ah kha 6 vak thap hing. Hoihtak na ngai lecin nang ading kilamthakna khat hong om ding hi. Topa nasepna hanga kimu hi a ngei guai. A sia pen lamnawl tungsate nangawn a zang thei Pasian ahi ve. Na innkuan sungah zong na tapa maw, na tanu maw, na makpapa maw, thei keng khat om kha lai thei ding hi. Topan sem thei hi cih pen a la bekin sak en la um taktakin. Amen. Kum 1 le kha 8 Malaysia kong sawtna sungah kha 6 ta om kawikawi, thong kha 6 kia, na kha 6 sem, lamnawl ah kha 6 vak thap. Kha 6 na ka sepnate sungah bang mun 20 laih man kai ve. Tulai-a nasepna muh loh leh kei lai ka muh dan bel, ni nih sem mi tawh kilai in kihawlkhia hi den. Kei zu ka kham lai kilai lam ang pai pian e, a nasep khauh pian. Tun zong Jesu ka neih ciah a lam lam khauh pian e, amen. Tua ciang kei zu lungvei e, zu lungvei limlim bel kitom loh theih loh hi mai ei guai. Tua mah banga a Jesu lung zong nei leng Pasian kiphat nuam hi, amen. Amen. Na kiate nopin la, lawm nang hong cih nai, kei keng cih nai na ci zadi bo khat ve. Kitom khawng pen nuam a sa mahmah. Bang tupkhiat khawng bel a hat mahmah, hat cih taka hat. Nitak ciang, nitak a tumkhia den, zing ciang kilhkik mengmeng cih dan. A kilhkik zong manlang. Manna a nei kikelh lo. Ka nu zong a kapkapsak kai ve. Ka nu kiang ka sum ngenin ang pia kei leh tem khawng tawh a deng thei kai ve. Ka nu in ni khawh puan khawng zu man dingah phekap na dia zuak kai ve. Ka innsual pek kikilhsate nangawn phekap nuam lua kai tak cia kalkham in a zuak ekpa kai ve. I gen nop thu in hih zahta piatsite zong Pasian in khel thei ei. Amen. A yang tua piatsisite khel lo in ah a hihna tawh Pasian khe pung a zuante khel ahi ve. Biakinn a paipaite Pasian in hopih lo in ah a lunggulhte hopih bek. Biakinn pai den na kilamdanna om nai kei leh bel kisittel ding hiang ei. Pawlkhatte nungak khel hat mahmah na zi nei ngei lo. A gen dan dong siam, mut siam a yang kuaman um ngei lo. A hel belbel mahmah, zi nei om lo tua dante pawl. Hel ngei mel lo a, a gen giakte nei ziau. Hi se hi ve. Tua maw pianthakna cih khawng maw, a hihna bang tawh Jesu khe pungah keimah in khia leng a ci giap ziau ten mawhmaina ngah ziau zaw hi ve. Kihaihsak in ah, kizep khawng i sensan kei in ah, la piangthak mel lo, mel lo cihte pawl pen, tuate pawl pen haksa mahmah zaw sop ahi ve. Hi phingpheng ziau in ah, Topa kei khia leng ei a ci ziau ten Jesu ngah ziau. Amen. Kei Malaysia kum 1 le kha 8 ka omnate sungah sum le pai pek khat zong pua zo lo ka hi ve. CMF pawlpite in ah ka ciah nading sum hong donsak. Ka pianthak tak ciah Topa in hong hopih in ah i gam sungah nasem ding a hong hopih e. Va ciah. Zuan zong ngahsa ka hi ve kei. Zuau genna tawh ngah hi lo, thong pan ka ngah hi lai kei. Hong pan hangah mi pawlkhat ten na zuan ngak ve ci a, yang kei Topa in i gam sung sawl hi ven. I gam sungah va pai, va vak kawikawi Topa hong sawlsawlna ah na khua uh zong tampi ka pai nam kha ding ahi ve. Topa sawlna bangah va kal suansuan in ah, tua ciang tu kum kha nih kha Topa in hopih Zampi, Zampi a AG te quarter pan a, nang kong khelna Malaysia leitangah va pai in, mi tampi te tungah na sem in, amaute hong ka khel ding hi, Topa in hong ci mawk ahi. Nidang ka pai masak tawh tun kibang nawn lo. Sum le paite ka ciahpih zawh loh hang, ka inn vuah ka tut zawh loh hang, kei a manpha pen Jesu tawh ciah. Amen. Tua ciangin ah kei pen ka hamphat mahmahna khat bang hiam cih leh, ka nungah Pasian tawh kibuanbuan nu piangthak khat nei. Inn tung ka nu kiangah, "Nu aw, sum pek khat zong pua zo keng ei," ka cih leh, ka nu'n sum inn dim puan hong ciah sang, piangthak a nong ciah pen ka lungdam zaw hi ci mawk. Nu piangthak neih khawng kimet peuhmah. Tua ciangin ka nu kum tampi tak kapkapsak mah ta se leng, ka nu'n hong nuntakpih sungah piangthak man ka ci hampha kisa. Amen. Tua ka nu i lungdamna sangin Jesu ka san ni-in Pasian i lungdamna lianzaw lai. Amen. Tua ka nu a lungdam thei in zong maw, khat veivei ciah a lungdam thei lo hun zong om e. Tua ngin mahmah ka nu in zong hong muhdah hun zong tampi tak om thei. Ahi hang i gen nop pen in ah, i pianthakna i cih khawng pen i nu le i pa lungdamna sangin Pasian i lungdamna lianzaw hi. Na nasepte pen Pasian i lungdamna i ding thupi hi. Amen. Tua ciangin ah ei Malaysia diakdiak pen kat zong tawi lo in ah, palikte mat ding khawng lau a, en bel pute ci ziau hang in ah, pute le bel tukzu kholh kul ve maw? Amau zaw ak mat ve, pu i ciang bang hun mat ngei kei maw? En kholhkholh zaw hang maw, mate. A lausa i pai ahi ve. Lausa pai kei ve. Mate. Hong kiman kha tam cih lam kawmkal ah, lan bolo kam tam cih a lau kei ve. Tua laupipi a na pai veve pen Pasian maipha muh sawm ding e. Tavuan zah khawng pai lo ding. Kei siate nong muh loh sawt va cih dan khawng pai ngiat lo ding biakinn sung pen. Siate na lauh sang Pasian lau masa zaw ding. Amen. Ei khat veivei mi lau thei hiang ei. Ka kikhop loh sawt in ah, upate nong mu kei ve aw, cih khat lau dek lo ding tuate. Thupi sim lo ding hi lo, lau dek lo ding. Pasian i hong theih ding thupi penpen. Amen. Tua ciangin ah pawlpi sung khat ah i om leh i maban bang hiam cih leh sawma khat pia ding, sumpi pia ding ahi ve i maban. Tua ciang sumpi piak, sawma khat piak cih khawng tentan kah cih bang ngei lo. Ken Jesu ka neih tak ciang ka nu'n zong sawma khat piak dan ding, sumpi piak dan ding hong hilh lo. Ahi hang ka neih Jesu pen sawma khat ahi zong sumpi ahi zong kalpa ahi tak cianga, kei piangthak ka hih tak cianga kihilh kul lo a ken pia thei. Zekhe in ah Jesu zan khat hong tam tak ciang, Jesu in Zekhe kiangah sumpi sawma khat pia in ci counseling bawl lo napi in, ka neihsa bang ci leh kim khat ci a, mizawngte ka piakhia ding a, zawhthawh thu tawh ka laksak leh a zah li in ka loh kik ding hi ci. Bang hangin hih hong piang thei hiam cih leh, Zekhe in a siah don lai pen mizawngte neihsa a lang laksak zel cihna hi ve. Tua ciang bulpi pan 1000 a kidon leh 4000 la zel cihna hi ve. Hua i pianthak tak ciang maw, hua i mawhna, i pianthak ma i mawh dandannate khawng kimu hi ei, lamdang ka sak. Kei bang ka pianthak cila, a laisai ka mawhna teng mu lua kisa. Topa, nu nuam tia zong zu thawl li man cian lai ve e, ci khawng mu dan. Uba kingetsak kei ve. Kimu hi ka tak. Tua ciang sumpi khawng zong pia nuam ngiat. Hih bang sum ka zukham lai zong naupangte khawng moh taihtaih hi lel kai cianga, tu zong Topa ding piakhia ziahziah. Naupangte moh taihtaih sang kimet zaw, amen. Zu ka kham nak le bel, ka nungah bel mucua bang zawzen hi veng aw, naupang tam lua kisa. Piakkhiatna hatte kei ka pianthak ma kipan. Amen. Halleluiah. Tua piakkhiatna khawng i gen pen kul ahih ciang gen kai ve maw? Vantung na tun ciang la piakhia thei nawn lo ding e. A hun om lai piakhia ding e. I piakkhiat tu laitaka leitungah piakhia penpen ing a citen zong vantung gam a tun tak ciang tawmsa mahmah lai. Tu laitaka Pasian thu gengen ing a citen zong vantung a tun ciang tawmsa mahmah lai. Mopawi na sim, mopawi khat ahi zong inn thunget khat kila na sim a, letphuai na tawi lo bel poi kei e, a tawi lo tatan an hai thei lai cio. Ciah ciang meh ngen lai, tua bel poi khol lo. Vantung ah maw, na ngih bawm sungah bangmah om kei leh na hak ngam tam? Ei la lamlam kei pong. Khat veivei ciang lam hatte khong piakkhiatna hat lo thei hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Amen. Lam kawm ding, pia kawm ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang man zong pia khiakhia leng Topan maw a lampi hong honsak mawk ahi. Kei bang zia patunte kiang khawng a Zozang khawng ah kei veina tawh zan nih nih crusade bawl e, setvan khawng kawm e, a sum nei zong hi lo inn sap ka hi. A hiang a lamdangpi khat a Topan na hong sem in ah i lamet lohna khawng pan sum a lomlom khawng leng thei. Hun bang hi tengah Zomi Innkuan pawl piakkhiatna hat mahmah nei ve uh maw. Den ciang ka ciah ka kuan vanleng sap khawng nong piakna mel kithei lo hi. Cihdan khawng lo. Piakkhiatna ah thupha nakpi tak in om. Kei bang Jesu ka neih khit tak ciang teci pang leng kalna khat om. Tua kalna pa pen a kal nih om nawn lo. Thu ka ngetsak leh Pasian in na kal hawm in ci hopih hiam? Khauh ei hi thusuak. Khat hawm in hi maw kai cia. Kei a zong nih om lai maw tel lo. A langbai bek tawh vakvak zong kiom thei guai. Hawm in hi mawk. Thunget man ciang hi vial maw Topa ci. Hawm ni ngei ci. Si ka kisitsak maw le ka siu kibang lo bilbel. Lord. Pasian hawm in hong cing ziau e. A laisa hi kikalhna zong haksa veve hi. Ka pianthak ma zong khat vei zu kham in ah thusuak ngah. Ka thusuak khauh ahi maw na ngai leu ci. Na inn hal ve ci thusuak ngah. Kei zong meisah la tingteng hal ko ziau. Kang lilit in a vengteng hong phelh in ah, hong pai in a phelh in ah kei kiman ziau. Zangsing gial ka khankhiatna hi. Tua khawng a gospel pianthak zawh ciang pai leng inn kongte khawng phawk luai. Zia i upa pan thei di ven, U Tha Mung te maw. U Tha Mung nu Nu Cing bangin a gospel ka va pai kik leh Mangpu hong phawk tak i ngei ci. Bang hang a hong phawk ne Nu Cing ka cih leh na inn hal lai ci. Inn hal khawng kiphawk mahmah. Ka gen nopna in Topa hong kalh ahi nak leh, Topa a ding ahi nak leh a si ngam velvel pa. Tutung zong Topan Malaysia pai ding hong sawl ahi tak ciang ka cycle neih sun zuaksuk pai. Dena gen dan bua vanleng tual pan ciah kik dektak. Tawm kisam. Kei Malaysia kong om lai pau thei vet lo. Thongkia ei mi teng tawh kikhawm. Mali pau thei cih thadah. Wah, ka va lut phei le lai ka lak le ngopih lian, ngopih pah thei lo pah. Zum lamah va pai o. Zum lam zuan nuam pak lo ding dingin a kei pen sia halleluiah sum tawh kiton e. Amah amah i lut nadingah va lut in a amah bel kitupsak ziau nangah a khawl lai in ci. Sang amah man khit ciang hong lut in a hong lem ziau bilbel in a bangmah zong dong se nawn lo. Ciah kik dektak. Pasian i ngopihna teltaka za kai tak cia nang kong khelna Malaysia ah kong puak ding hi a ci pan pen a kamciam pel peuhmah lo maw? Tua ahih manin tutungin i kimuhna Topa na nuntakna hong khelna hi ngiat ta hen. Na ma zong kihonna hi ngiat ta hen. Amen a ci pahpah zo din Topan cidamna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. A diakdiakin maw Pasian min phattak hi lo maw? Ei Zomi deuhdeuhte phattak hi lo maw? Huai gam keu pan Topan Malaysia hong puak e. Mate, i silh le ten khong hoih thei. A diakdiak hong gen ning ei, no numei teng bang Pasian min phattak deuh ei. Tua ciang numeite diakdiak bang maw na nungak sung phat deuh bo. Nupi leu cin tak nei ding, na nungak lai vua na diang sohsoh uh hang, sakol lungkim lo ban na diandian uh hang. Worship ding na tua na dian sauhsauh laitaka na ta in nu pehpeh duh ci mawk le lem lo keuh cih khawng mate. Satan gual len taita cih kawm tawh thuah ding na hi cianga numeite a ding pan hun tom mahmah hi ve. Tua mah numeite pan phattak deuh hi. Ko pasalte sang bang na kizepnate uh khauh pai zaw hi ve. Zong tam man zaw, innkuan sungah sum beibeina numeite kizepna hi zen ahi. Tuat ve vua, a khedap tau bebek vua. I khuata khawi le sai khat a cing zo pen. A puante bang uh ciang zihziah zat mel la om lo. Hi ning ta veng a, hi den pian lai deh mah. Teng nai lo ning ta i. I pite hun lai, i nute nungak lai ci mai ni ei. Kei ka nu kum 67 na. Ka nute nungak lai khawng pen kizepna cih bang om lo. Phiat seseu. Kisil mel zong om lo. Phalbi deuhdeuh ah. Tulai zong phalbi deuh numeite kisil pha lo. Numeite in tulai bang pen a mai hong sil pian nak le khamtung gam bang a muksan za nak nuh nak le kisil lo cih nai ziau. Kisil kei vua le mai teng lim zep. A nik bang uh lemto le a khuk bang kheng le vok khangnom a lip phiat khuat khawng bang kei lai cih dan mate. I nute i nungak lai-a a kizep na neih lo le tua na neih dan uh. Tua nipi khat nong pai bek, kikhawm ding nong pai bek na kizepna pen Kawlpi le Tedim kikala kattaya sang sah zaw hi ve. Thum vei na phiat zaw a kokpak lo pi. Pawlkhatte bang mitmul vomzan nak nuh lua kisa khat bek hi lo li bang hih dendan ke. Galek et leng bang sakhi tui hup bang cih khawng mate. Tua ciang pawlkhatte in la a maite sak kei na Christmas bang kei cih khawng mate te laklak kei. Maite sa vakvak cih khawng. Pawlkhatte in la mitmul bawl lua kisa mit si kik thei pha nawn lo cih dan khawng. Nikbawkte bang saih lua kisa pai thei lo let kul cih zawzen khawng. Nak khanto lua i gen nop Pasian min phattak hi lo maw? Amen. Dik ding uh hong piak bekbek hong Pasian phattak hi lo maw? Amen. Biakinn sung i lutna khawng maw? Tu phengphang ding hi lo e, Pasian min phat ding e. Halleluiah. Ko Covid lai ka nupa uh ka ci uh na e, Covid ngah e, kei na masa si dektak. Tua lai oxygen bung khat pen teng 2 khawng pan hong kipanin a teng 6 ciang bang tung ahi ve. A gim mahmah ten oxygen bung khat pen nai khat sunga bung khat gai phial ahi ve maw? A gim mahmah ten dikin a gai ahi ve. Teng tampi bei ahi ve. Ken tua khawng ka theih tak ciang Topa min phattak dan pen tel tetek e. Aw, ka pian le tu kikala ka huih dik theih bekbek zong phattak lua e a ci ka hi. Tua bangmah a phatphatte nuntakna le innkuan maban ah zong maw, lungdamna viven ngak maw ka hi. Pawlkhatte Pasian in thupha piapia lungdam koh ding mel zong thei lo. Lem lo hi ei tua dan. Na sik khi panin Topan sui khi tawh laisak khawng lungdam koh tak hi lo maw? Amen. Nidanga na sik khi na puan kawm a na sel tun na awm na baksak ngam ta ve. Kidawk pian. Amen. Topa hanga Pasian min khawng phat ding e. Hi pheupheu lel ding e. Kei pilna ka nei lo, Jesu nei ka cia lau hian lo. Mi noi hong sa tam nong thei khang kei hoih kisa hi lel. Bang hang? Lai Siangtho ka et ciang ka hoih lam kitel e. Pasian mah tawh kibang hang bawl ci ven. Tua mah numeite limlangah na ken uh ciang lungkia pahpah lo ding amen. Lai Siangtho tawh kian leng lungkiat nading om lo ei. Pasian tawh kibang hang kibawl hi ei. Na lungkiatkiat lai le bel kisittel lai le ci. Na ha tawh kong koi kei ve aw. Na ha hi masa kei Pasian in le. Amen. I gen nopna ah Pasian min phattak hi. Hih thu bang diang gen ka hiam cih leh i pawlpi suak kisam ahi tak ciah Pasian hong gensak hi. Kei a bel Kawlgam pan hong pai in ah love gift den a mi phatphat ding pawl hong pai hi lo. Nong piak kei vua le hong poisa vet lo hi leuleu. I khamtung gam ah zong love gift ngah lo a, love gift zong lamen lo a, gospel a paipai khuata khawng leng le. Thuman khawng kigen leng pawlkhat ten zadah thei pian e maw? Na hoih lo khat na sep a, na lawm le na gualte na hi zong hong tot khol kei le bel tua na lawm le na gualte in bel nang hong it hi ngiat lo. Na hoih lo khat sem pah nang kitot pah le bel hong ki-it hi ziau. Tua ciang i siate i upate in zong na hoih lo khat na sep a, hong phatphat pian mawk le bel na siate laih lel lecin zong thupi dih lai. Pasian deih lohna khat semsem in a thu khawng peuh ngetngetsak lai le lem lo hi lai. Tulai tua ci takpi a i gam sung khawngah beng hoih nading peuh a siaten thu ngetngetsak mawk ahi. A lapgim tawh kibuai mang e. Pasian itna thu, thuman thutak mah i gen ding thupi ahi guai. Amen. Halleluiah. Tua ciangin ah mi tungah kinga lo ding hi limlim. Kei bang mi tungah kinga ding hi leng ka khasiat nading vive ahi ve. Malaysia kong pai bang pen kisam ngiat lo. Topa hong sawlna tawh pai. Hong huh ding mi zawn kei, mi kiangah huhna ngen kei. A yang lem lo den. A yang Pasian in kei hong muang lo na hiam hong ci mawk ahi ve. Pasian in maw i muan mahmah ding deih hi guai. Tua ahih manin na zu en haksa kha inteh, mi a ku pahpah ken Topa a ku. Amen. Mi na a ku le na khasiatna tampi tak om hi. Topa muang in, Topan sem ding hi. Topan telsiamsak ta hen. KL sungah vakthap in ah November kha, 15 kum November kha ni 9 ni-in piangthak in ka pian zawh camp thum vei kah ngei hi. Kawlpi ah khat vei kah hi. Sia Cin Mung a dam lai camp hong bawl hi, kah hi. Piangthak zo lo. Malaysia nih vei kah hi. Khanante biakinn zong khat vei kikhum in ah kah hi. Piangthak zo lo. A thum veina ka kahna ah kei lam nawl a vakthap ka hih tak cianga ka guh kia tawm ka hi ve. Silh le ten zong a nei khol lo, a namsia mahmah. A namsia mahmah. CMF ten camp bawl ding ci hong gen ahih tak ciang kei zong lawmte nih zawn pai vo, CMF ten camp bawl ding ci, ei zong kah ni ei ci. Lawmte nih ka zot leh lamkal pan hong taisan uh amau. Kei bek zukham a pai in ah mawtaw a pai dektak lian themcik in kisam. Lam man lian. Tua laitak a bawlna uh pen uah Genting Highland lam khat hi ua, mun nuam mahmah khat ah mi 46 camp kah. Ka namsiat dan le ka uih dan bang pen lawmte na gei a lum ding zong deih lo. Tua danpi tawh uih pipi, namsia pipi a camp va kah in ah ka hihna banga Topa kiangah ka kihuan khan leh, nang Gin Lian Mang namsia tak ciang, uih tak ciang ci het lo in ah a uihsa paipa pen namtuisa cia. Amen. Nang zong na nuntakna uih kha inteh, Topa khephung hong zuan in. Mi lipkhap pen zong hi kha ni teh. Kei zong mi lipkhap pen hing. Ka beh ka phung teng lakah zong a niam penpa hing. A gina lo penpa hing. A hoih lo penpa hing. Ahi hangin tunah ka kiphatna loin beh sung khawngah zong thugen nading, Pasian thugen nading om leh keimah kizawn ahi. Amen. Nang zong mi lipkhap hi kha thei ni teh. Topa nong telsiamsak ta hen. Na hihna bang tawh Topa kiang hong zuan in. Jesu'n hong zong loin tu hun ciang Jesu'n hong ngak hi. Nang Jesu kiang na zot ding thupi hi. Kei a uih si ding nangawn a nin bung gei ang kipai khin pa ka hi ve. Ka lu a maw puan mun 16 om ahi ve. Ka mai khawng ah zong, ka mit tawh ding khawng ah zong kikhawng khawng in ah, a yang Pasian ka mittang hong kepsak in ah. I hihna bang tawh Topa kiang zuan ding hiang tuni. Halleluiah. Tha ngah khol lo hia le guai. Tha ngah, tha ngah ni aw. Hoihtakin na ngaihsak vo. A khauh pian le zong na haihai leu cin dam le liu ci. Zatang a hoihte pen kha hi. A khum lam limlim bel thalam khawng bek hi in ah, a kha ne photphot leng tua panin ah a khum damdam a kipan thei e maw. Tua tak ciangin ah a khat le zong hoihtakin na hai leu cin cih tua hong gen nuam ing ei. Pasian kammal lamah lut ni ei. Bang a le tuni i sim Pasian kammal. Marku a lian 10, a neu 51. Hih tengah bang kimu hiam cih leh mittawpa kimu hi. Hih mittawpa pen a mit a nihin taw in, mittaw ahih manin a tawlote tawh kiomkhawmsak loin khuanawl ah kikoihkhia hi. A mittaw ahih manin a mit a tawt hangin a kampau thei hi, hih pa. Lamnawl ah kikoih in, mite in amah nek ding zonsak loin amah le amah kiko den nuntakna khat hi. Nisim in huhsa khat a zak tak ciang, ka nek ding, ka dawn ding, ka silh ding pia ve uh a ci-in ah huhna ngen den nuntakna khat hi. A tomin gen ni ci leng, Jesu le a nungzuite ni khat ni tak ciangin hong pai in tua kimah huhsa ngaih lua in ah ging ziahziah, ging ziahziah. Hih mittawpa pen a thupit dan, a mit in khua mu kei mah ta se leh a bil tawh thu ngaingai e. Na nuntakna sungah haksatna tuak kha mah ni teh, zong zawng kha mah ni teh, mite in zong kosa kha mah ni teh, ahi hang na kha bil hong veve ding. Amen. Huhsa ngaih lua, aman zong lamnawl a om zawh tua dan huhsa zang ei lua i tak ciang lamdang sa. Bang hi a cih hong dong. Kidong ahih tak ciang a gei-a ten gen. Jesu hi ei ci. Jesu hi ei ci. Jesu a zak tak ciang a, a Jesu tawh cikmah kimu ngei lua hi ve mittawpa. A Jesu cih zong aman a zak bek ahi ve. A tel lo ahi ve. Kip zo nawn lo. A mit khua mu nuam. Jesu lunggulh lua hi ta. Jesu ci a kigen a thu a deih tak ciang, David suan Jesu, kei hong hehpih in. Kip zo nawn lo hi ta. Hong kiko leh Jesu khawl cih thadah in paisuak in, mi pawlkhat in mittaw Bartima pen na tawng lai ve. Khawl in, dai in, pau kei in, na tai. Ahi hang mittawpa in mite tungah amah kinga loin Jesu a sappa khawl nai lo cih pen tel ahih manin, dena sangin a nakpi sawn hong kiko in a lungsim teng sung gen, David suan Jesu, kei hong hehpih in, ci-in a deih takpi a kut vengvang leh Jesu a khengsa pen khawl kik mawk ahi. Tuni nong biakinn paina pen na ma kikhakte kihon thei dingin na lungsim teng sung kia ding ahi ve. Pai menmen bek hi nawn lo ding biakinn khawng. Pai pongpong bek hi nawn lo ding. Leiba kisikna khawng a biakinn pai bek hi lo ding. Amen. Tua nipi ni kikhawm ni na, tua ni kimu ni na, an sai tawh khawm ni na, leiba hong pia uh maw cihte pawl bek khawm biakinn paina ding lo. A lungsim teng tawh Jesu a sap tak ciang, Jesu a khengsa pen khawlin nungzuite samsak hi. Jesu in hong sam hi, hong samsak hi. Mittawpa zong Jesu in hong samsak a cih tak ciangin nuam lua, a puan suah in ah paikhia. Amen. Ahi hang a mit in khua mu nai lo. Jesu in hong samsak nuam lua. Dingto, a puan paikhia. Bang hang aman puan paikhia? Jesu tawh kimu ding ahih tak ciang hih khutdawh ngetna puante kisam nawn lo. Amah pen khua mu ding hi ta ahih ciangin khutdawh ngetna puante kisam nawn lo cihna hi. Tua ahih tak ciangin Jesu tawh kimu i cih khat in zong maw, kham theih guih theih khawng susu lo mawk ahi. Amen. Amen. Bu si cih khawng dawn kekkek nawn lo hi ve Jesu a neite. Bu tu zong dawn lo. Amen. Ken nidang ka zu khamkham lai, sa le zu bek a kimeh thei ka sak leh lipu tawh meh leng lunglim peuhmah. Kilai la om lo. Lipu lung cih bang om lo. Amen. Innkuan khawngah lipu le sa khawng i meh ciang nuam peuhmah. Innkuanpihte mit bawk deuhdeuh. Amen. I pianthak khawng maw a nop veve dan, innkuanpihte khawng bang a kap simsim uh ahi. Nidang nong kap simsim e lungkham a. I pianthak ciang nuam a kapkap. Amen. Ganhingte in zong ngai. Amen. Kei bang ka pia kap lai sum leng heh thei kai cia, inn ka ciah nak le ui tengin thuak mawk hi. Tu kal a nung the bai, a kal kik cia mai the cih khawng mate. A tawk tawh bang tawh cih khawng mate. Tun uite zong a hatop nawn lo, amen. Halleluiah. Ka ning tengin zong lot lah zingah ta, amen. Amen. Kei beng zong tep i ngei, beng zong ne i ngei, beng lei zong kum 4 cing i ngei. Hi Malaysia zi khe ci khe zong hi. Dua hi dua. Ten tan kah kah. Beng khong maw? Ci lua e. Kei a beng tep bang pen ka zawh lohna, tua kikhuat khuat teng zo lo. Nawngkai sai ci kikhuat teng hun pen beng tep. I aw bang nem ngaih ngaih. Gam mite pau dan bang e. Zu sang bel na sep bel nem zo pian e. Zu bel wari wari ki smile zo ba ci pian khong ma. Malaysia na ka sep lai, ka senpi ka kitawng, zu kham. Siang wang su au ka ci bawm thei lo. Kei sen pau ka pin thei lo. Topa nong telsiamsak ta hen. Zu zong huan i ngei. Mizo gamah. Nak huan mahmah pa. Nak dawn mahmah pa. Ka thungkiatna za ka duh dan. Thung a kingei om le bel thei ni na, kingei lo ten thei kei ni na. Kem sung diakdiak bangah an pen hi cia bek ka kingai. An hi cia kingah. Ngasa pen hi meleng cia khawng ka uang gen vet lo. Tua lai ang koih inah tui a zawngten dan khat hoh neu khat hong pia teltal inah. Tua an thoh khat pen le tua zabul san duzai cihte ci ni maw? Tua tawn khat pen tum li ta kisuah inah tua tum nih le an nek khat a kikhek ahi ve. A za pen a sau theithei a kizial inah. Za duh dan bang hi teng san kei. Zum kah ding bang ciang mah hi phut cina sante a kitat saisai kei mu leu lah. Hong sat vet se, mau ing piakpiak inah mu le hong sat vet se, se. Za duh lua kai tak ciangah an tawh bang kha nih sung tang nilang sitset an tawh khek kai ka za duh ta. Tua ciang ka zu khamkham lai numei khat in kei a hai ding ang bawl. Zu ne ding hai ding nu simmawh ding. A sawtsawn a ciang a si ding ang bawl. Ka nu zong simmawh tak. Zu ka kham nak le ka innkuanpihte sing dan a ken mu ziau. Kileh le kileh zo lo. A yang 2015 November kha ni 9 ni-in Jesu ka san tak ciang tua bum khempeuh lehsa hi ziau. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Zuphiatna la dawn se keng ei, ne se keng ei, a zatui. Zaphiatna la ne se keng ei. A yang Jesu ka neih tak ciang ka haksatna, ka kizawh lohna teng thei ahih manin aman hong zawhpih ahi ve. Amen. Tun pawlkhatte in ah i zu dawn ngawl nading khawngah maw, thu ngetsak ve i cihcih dem nai lo. Ngetnget ding hi lo, nang su lo ding hi lo. A gentehna khaini muamte bang ci deuh ni ei, ei lak bel muam om khang in ah, sahdah ciang ahi leh sahdah ciang khawng in cin ah. Na khaini duh kuan tak ciang na kamah JCB khat a nuai lamah hong kai suk. A tungah JCB khat hong kai to. JCB khat in hong bak hi leh bel kua bel dawh kul ve. Ahi hang nang JCB tawh na hih hi lel ahih tak ciang na JCB khawlsak lel lecin man hi ciang. Amen. Hih i bil khawng Pasian in kawmzawl ding a bawl hi lo. Amen. Ei lam bangah zawtika i cihte bawl mate, nga pat le khawng hi leudeuh le kilawm ei. A golpipi thuah bil bang kai lenglang kei den. Zu khamkham lai bang bel meisa kihau thu ei. Khat kiangah pai za pan, khat kiangah pai puasuak, puasuak, puasuak. Kum khat, ni khat bak le kum khat bang meisa kisam nawn lo. Ci dan pian khawng mate. Ken Jesu ka neih tak ciang zute duh lo maw, duh lua, duh lua. Zate duh lo maw, duh lua. An tawh khek pai. Kum a sa ngaungau e. Ken zu ka dawn lai bang limsa lua e. Tun mi pawlkhatte zu dawn leh mitsi kei e. Lim na sak kei leh dawn dah ve bua, tua mitsi diam ding. Kei bang mitsi man vet lo. A guh la nei lo cia bik suk em em. Tam zong ta pian e cia. Thawl thum khawng tawi le bel a en zen sa. Ko nai ne kha banga mit si kei. A zu du, a zu dawn takpi. Tua zah ta hamsa na sak veve dawn lo lel ding e. Topa nong telsiamsak ta hen. Kha Siangtho i cih maw, nang kizawh lo teng zawhpih dingah a om ahi ve. Pawlkhatte lamlam in ah, mission suahsuah kei in ah, tuibuk khawng muammuam cih khawng om ahi ve. Tawntawn lamlam, worship khawng hi in ah, za khawng teptep cih khawng kitam luai. En maw, biakinn sung bek kihta e. Biakinn sung kihta ken la Pasian kihta zaw. Joseph in mi kihta lo, Pasian kihta. A pin kuamah om lo, Joseph hong pai o ci lupna gei a tung hi ta hi ve. Ei leng bang i ci tam, Topa kiap phot zen ding mate, Topa lemta kei. Ka ute in hih zah tang sim mawh nang ka mai-ah thupha lom ding koihsa, halleluiah. Ci kha ding hi. Kuamah om kei a pin ci ei ve, ahi hang Joseph gamtang lo. Taisan ahi ve. Khamtheih i cih khawng a sulai i om le maw, taisan ding hi. Amen. Halleluiah. Ka gennopna hih khamtheih khawng zong pen kisam mahmah hi maw, ei Khristian. Lamlam diangdiang kei thusuak ngah in ah, mi bang siansuah le dam sasen. Siansuah kawm a tuibuk peuh tawh phih mi damsak cih khawng mah. I tel mahmah dingah Jesu tatkhiat taktak na hih leh siantho kul mawk ahi. Na pa Jesu ahi leh siantho kul mawk ahi. Nang kizo kei kha mah ni teh. Ahi hang tua kizo Jesu nei lecin nang kizawh loh te bangte kisai nawn lo, a lulua. Na duh khempeuh ngawl zo dih del nei. Tua hi tak ciangin nute pate sanggamte, i piangthakpi, i piangthak takpi mah hiam kisittel ding hi. I tawpna lam dingin ah, mittawpa Jesu kiang tun ta hi. Jesu tawh dingkhawm hi. A mit khua mu nai lo hi. Jesu in, na mit in khua mu hen o, ci leh a kingah ahi ve mate, Jesu hi ven mate mah. Ei khamtung gam ah zong a mai khawng a eng pian khat om leh nupite in, na sinna hi in cei, kawltu tep o, ci pah ei thei pen mate. Na tang om leh aisa huan o. Zomite i theihpi pen. A mittawt pen Jesu na thei lo. Na mit khua mu ei, khua mu o ci leh a kingah kim lai. Thu dong se ei ve. Pasian in maw thupha hong piak ding ciang maw hong pumpiak het lo hi. Tua ciang na kisap pen na tel masak ding thupi hi. Thu a dot tak ciangah mittawpa in, kei ka gen ding bel nuam khol het kei ven a, mittawt zong sawt ven hong theisiam mai inla, i kei hong kem ding zi khat kisam ci lo. Ka mit khua ka mu thei kik nuam hi ci hi. Na kha mit a kihon kei le maw, USA na tung zong a mawkna mi buaisak dih lel nai. A takpi ei buai. Zia kihel khol zaw o. Amen. Zukham pipi aw, USA aw si na tun le lam nawl tung lel ding hi ci. Na kha mit a kihon kei le maw, na suai khi bang ui kaih na ciacia pha phial lo mawkna hi. Na bilbah bang sikbel ciacia pha beubau zong a mawkna hi. Na lumna nuam lua kisa sufa lumna in khatvei lumsuk pi 70 in a tuan valval phial zong Jesu na nei kei le mawk. Khapi tung kah thei na hi zong, bulit ciltang na khuaiseih thei hi zong, Jesu na nei kei le mawkna hi. Tua hi tak ciangah hih mittawpa in ka mit khua ka mu thei kik nuam hi ci ei. Khristiante a hi lo nate ngen ngen nawn lo ding, Jesu ngen masa ding e. Khristian hihna kong kisittel ding e. Kei tuni a kan nekna sanggampa thugen kong tha ngah mahmah kai. Pasian hong piak ding mah hi ci, piak ding mah hi ven. Ai na le hi lel thak le ken zo. Saukhan mah me tuni a gen kong. Oi, a mui khante i veng bang buai ding. Innkuan sungah zong a hoihtakin nam nak le upen nei nak le gamluan nei ciang nang thu thuai lel beng kidong ve le. Ei maw a ngenngen dingte lo, a piakhia dingte lai le gam na luah taktak le ka cihna hi. Vok kuang phuan a mom lai le bel ngenngen lai le ci. Tua ciang Pasian hi ta ciam a ut peuhpeuh nget mawkmawk ding lo hi. En bel i deih teng mal in ah khat veivei ciang Pasian bang thu hilh thei mate. Ka bawng a vom hi in ah Topa man zaw sawt pian ta in ah pek zong hang ci na piak kei leng pek in te peuh cih mawkmawk kha thunget cih mawk. Na thunget dan bang dan hiam kisittel ding hi teh. A khat veina Jesu khawl lo hi, kiko hi, tot ngah hi. A nih veina mittawpa na lungsim teng sungkhia in Jesu a sap leh a nih veina tawh Jesu khawl hi. Tua ciangin mittawpa in zong a kisap pen mah gen thei lian hi. Na thunget ciang nambat khatna ah innkuan pianthakna mah na ngen zaw in. Kawlgam pianthak nading na ngen nai ken la na innkuan na ngen zaw in. Nang mimal na ngen zaw in. I pawlpi na ngen zaw in. Halleluiah. Topa nong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin i thunget dan zong bang dan hiam cih kisittel ding hi a. Khat veina tawh i ngah kei le zong lungkia lo ding aw, koi dan hiam ka thunget dan cih a kisittel thei dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I vekpi in dingto ni, Topa maipha zong khawm ni. Hong paisan ken a cih tawh Topa maipha zong khawm ni leh. Hih la tawh Pasian khepung naih khawm ding hi a. Hong paisan ken ci-in a thum ngaungaute kiangah Jesu khawl hi. Lungsim takpi tawh a samte kiangah Jesu khawl hi. Na lungsim taktak tawh na sap nak leh Jesu in hong paisan ngam lo ding hi. Na nu na pa maw, na sanggamte maw, zukham khatin zong na lungsim taktak tawh na sap a hong paisan lel ding a. Ahi hang Jesu ahih leh na lungsim taktak tawh na sap leng paisan ngam lo. Amen. Amen. Tua ahih manin lungsim teng sungkhia in ah hong paisan ken cih tawh Topa maipha zong khawm ding. Oh, rabba shi di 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 bisa. Halleluiah. Khat vei vekpi in ki-ap khawm ding hi hang. Topa khepung naih khawm ding hi hang. I lungsim teng sungkhia ding hi hang. Kha Siangtho sam ding hi hang. Kha Siangtho mun pia ding hi hang. Oh, rabba ba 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 ba. Ai shi di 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 di. Arama ba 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 ba. Kha Siangtho, Kha Siangtho nang kong sa. Kha Siangtho nangmah ngai, nangmah kisam hong tun in. Oh, paisan ken mihi Topa. Kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bang mah kei hong keng kei in. Topa, Topa, i khutte lamto kawm in ah. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bang mah kei hong keng kei in. Hehpihna na tokhom vai ah. Hih lai sak kawm in ah Topa khepung zuan khawm ding hi hang. Topa khepung naih khawm ding hi hang. I tate a dingin, innkuan sungah piangthak nai lote a dingin Jesu khepung naih khawm ding hi hang. Hong paisan ken ci ding hi hang. I lungsim taktak tawh Topa maipha zong ding hi hang. Hong pia in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. hi. Na maimuhna ding. Na thupha tawh nong pel ding hi. Amen. Thupha tawh nong pel ding. Lungzan damna ding. Amen. Lungzan damna ding. Amen. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bangmah. Midangte kiang na ban bang. Kei hong khen kei in. Kei hong khen kei in. Themvei sung i lungsimte daisak ding hi hang. Themvei sung i lungsimte daisak ding hi hang. Tua i lasakna mah bangin, Jesu aw, kei le ka innkuanpihte hong khen kei in. Nang kong lunggulh hi ci ngiat ding hi hang. Mittaw Bartimai in ah, ka mitkhua ka mu thei kik nuam hi a cih mah bangin, Topa aw, na dangdangte sang ka innkuan un ah ka kha mit hong honsak zaw in ci ngiat ding hi hang. I sanggamte maw, i pasal maw, piangthak nai lo leh thu ngetsak ding hi hang. Tua dingin ah kei Pasian maipha tuni-in khatvei zong nuam ing a ci i om leh, na omna panin a manlang thei pen na mailam hong zuan in. Themvei sung hun la khawm lai ding hi hang. Na lunggulh leh manlang thei pen na mailam hong zuan in. Amen. Tua lamah tawh Topa maipha zong khawm lai ding hi. Paisan ken mi Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bang mah kei hong khen kei in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Midangte kiang na ban bang Jesu min tawh thupha kong pia hi. Na lunggulhna bang Topa na thupha hong pia ngiat ta hi. Ho sha la pa pa pa. Ho ra ba ka se ra ba re. Hei sha ra ba pa. Ho ra ma ka se te te te. Ho ra ba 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 ba. Hei ra ba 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 ba. Hui se te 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 te. Ho ra ba ka se te te te. Ho ra ba ka se te te te. Amen. Amen. Ho ra ba ba ba. Lungsim takpi tawh a kikote a khensan ngam lo i Pasian hi. Oh, sha ra ba ba ba. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Na khituite hong guak suak lo ding hi. Tukum bei man a phi mu ding hi teh. Ho ra ba, Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Van kim puak kim mite ka kiangah pai un. Lungsim tawldamna kong pia ding a ci Pasian hi. Ho ra ba ba ba. Ho lungdamna tawh laihsak hi Pasian. Jesu min tawh kong pia hi. Ho ra ba ba Pasian, Tapa Jesu. Amen. Nangmah phatna bek ka suang. Jesu min tawh thupha kong pia. Jesu min tawh thupha kong pia. Haraba se te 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 te. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Oh, ba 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 se te te te. Oh, sha ra ba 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 ba. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Oh, ra ba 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 ba. Topa, Topa. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na ban bang mah kei hong khen kei in. Topa, Topa i lungsim takpi tawh. Topa, kong thu hong ngai in. Midangte kiang na banbang mah kei hong khen kei in. Midangte kiang na banbang mah kei hong khen kei in. Amen. Halleluiah. Na nu adingin, na pa adingin, na beh na phung adingin a gina lo pen zong hi kha thei mah ni teh. Mite lunggimsak pen zong hi kha thei mah ni teh. Ahi zongin sanggam a mai-ah na pai ngam kei leh zong a nung pan na ki-ap in. Topa na khempeuh sem thei hi. Kei a gina lo pen, man a nei nawn lo pen pa nangawn Jesu khephung ka zot tak ciangin amah i mizatpa suak thei hi. Topa na khempeuh sem thei hi. Amen. Topa, lungdam ung. Nong itna nong hehpihnate kicingin tuma a ka gelna khempeuh uh tuni nangman Zomi Innkuan Pawlpi ah hong tangtungsakin na maipha zong thei dingin mi zah bang nong puak manin na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Tuni-in thugen lasaknate, teci pannate hangin leitung dongah kizel henla, lunggim mite in lungnopna a ngahna, a puk mite kiphotkikna, lametbei mite in lametna a ngahkikna hong suaksak ngiat ta in. Innkuan nuam lote nopna, nupa kikal nuam lote nopna hi ngiat ta hen. Pawlpi sungah zong gupna mi tampi a kibehlapna hi ngiat ta hen. Mittaw Bartima in mite nawlkhinna pampaihna thuakin, lamnawl a kipampaihna panin, Jesu aw, nang na pai lam hong tel tak ciangin, zum zo nawn loin, kisuang pipi in ah, David suan Jesu ci-in ah hong sap ciangin ah, mite in tawngin a om laitakin, mittawpa in mite tungah kinga loin, nangmah nungta Jesu tungah kinga in, a kiko masak sangin nakpi zong lungsim teng sungkhia in, David suan Jesu hong hehpih in ci ngaungau in ah hong kiko tak ciangin, na khawl mah bangin tuni-in lungsim takpi tawh na mai hong zong, na tanu na tapa nuntakna innkuan sungah kha mit kha bil kihong lote hong kihongsak in. Lamnawl panin khuapi sung hong puak in. Zumun panin na biakbuk sung hong puak in. Ginna lohna panin na mizatpi hong suaksak in. Nute pate sanggamte, lau ken, Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Topa sepna muang in. Mipil milian misiamte tung bekah sem nuam i Pasian hi lo hi. Mittaw mite pampaihte nangawn tungah na sem nuam i Pasian hi. Deidanna nei lo i Pasian hi. Kuptuam zong nei lo, zatlah zong a nei lo i Pasian hi. Nang bang lunggimna nei na hiam, ken hong telpih keng. Na khitui tawh Topa khephung na zotna tu kum bei ma-in a phi mu ding hi teh. Lungdam ko ding hi teh. Na zu en ngah na lungdam koh mah bangin na pasal pianthak lungdam ko lecin vantung dongah kiciamteh ding hi. Ho raba ka sei raba pa. Ho raba ka sei raba pa. Ho raba ka sei raba pa. Kha Siangtho in man a huihpi bangin hong nung in, kuahpi bang hong su in, tuihawlpi bang kilok in, meipi bang kuang den ngiat ta in. Pawlpite nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Tuni biakpiakna a kipat a laisang a tawp dong nuamtak gualzawhna nong piak manin ka lung uh dam hi. Tu-in inn lam zuan ding hi ung. Lam tawntungah hong cing hong kem in. Tipkuat patauh theihna, kolbuk khau kituah theihna, thusia lasia tuamtuamte tawh hong kipelhsak in. Tuni biakinn kong paina hangun tu zawh sawt loin lungdam kohna teci panna tampi hong piangsak ding na hih manin Topa na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Hih ciang nong kalsuanpihnate lungdam in Jesu khat bek min suangin nuntakna hun le vai khempeuh na khut siangtho muanai sungah Jesu min tawh kiah bung Topa Pasian aw. Amen. Mimal kim Topan thupha pia ta hen.